Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali hadith imene ikuchokera kwa Abi Huraira radiyallahu anhu, imene akufotokoza kuna kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuna kuti aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajidun, kuti kapolo amayandikira pafupi ndi ar-rabb, mbuye wake, pamene iye wagwesa nkhope yake pansi. Ndi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akupitiza kuna kuti fa akthiru du'a, choncho chulukisani kupanga madua pa nthawi imene mwatani mwagwesani nkhope yanu pansi. Apa zikutanthauza kuti pamene kapolo wa Allah akupemphera ndeno wapita pa sajida, nthawi imeja ndi imene amayandikira chifupi kwambiri ndi ndani, ndi mbuye wake. Choncho tizichulukisa madua pa nthawi imene tili pa sajida.